Next time my heart been knock, getting butterflies in my stomach, won't stop. Even though it's a struggle, it's all we got. So we gon' keep climbing till we make it. Cabut lagi. Berkabut dingin sekali. Kami lagi di Butelaga. Nama kalian anak-anak nih. Kita lagi di penginapan Dream Hill.
karena musim hujan. Ini adalah penampakan Danau Lodtawar dari atas. Ya, Dek. Ya, Bu. Bukan tuh. Itu laut tawar. Maaf. Cuy. Itu.